Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц паддзахадон автоинспекцийы службӕгӕнджытӕ. Ведомствӕ арӕзт ӕрцыд 85 азы размӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн кусджытӕн раарфӕ кодта инспекцийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ схорзӕхджын кодта, йӕ куысты рӕстӕджы чи расгуыхт, уыдоны. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Рӕнхъон ралӕуды кусджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта паддзахадон автоинспекцийы управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан. Уый сын загъта ӕнтыстытӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Поздравляю вас с вашим профессиональным праздником. Желаю вам здоровья, счастья, чтобы всегда дороги были для вас так, неуязвимы во всех моментах. Поздравляю вас с праздником! Ура! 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 Традицимӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцыд хуыздӕр кусджыты ведомствойӕн хорзӕхтӕй схорзӕхджын кӕныны церемони. Къорд службӕгӕнӕджы та сӕ хорз куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй. Ведомство у барадхъахъхъӕнӕг органты структурӕйы ахсджиаг цӕг, фӕндӕгтыл фӕтк хъахъхъӕнын, аваритӕ ма ӕруадзын, фӕндаджы змӕлынады хайадисджыты царды ӕнӕниздзинадыл хъахъхъӕнын у алы кусӕджы ӕрвылбонон хӕс. Ацы хъуыддаг бирӕ азты растдӕр зӕгъгӕ та дыууын азӕй фылдӕр ӕххӕст кодта инспекцийы ветеран Уанеты Виталий. Ныр кусджытӕн йӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтыстытӕ ӕмӕ размӕцыд сӕ зын, фӕлӕ ахсджиаг куысты. Порядок надо наводить. Вернгора токас поворотник сасарбан олхассын. Ветеран дӕммӕлца. Уӕддӕр ахуыр кӕнынмӕ ды дам нал кусыс потом хъӕбӕр. Хорош Человек должен уважать другого участника движения. Дыууын азӕй фылдӕр паддзахадон инспекцийы фӕкуыста Гӕбӕраты Алан дӕр, ныр уый ис пенсийы. Йӕ хорз куысты тыххӕй йӕ бирӕнымӕц хорзӕхтӕм абон ноджыдӕр бафтыд иу, радтой йын куысты ветераны кадджын ном. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы куысты иуыл ахсджиагдӕр у инспекторты ахаст шофыртӕм, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндаджы змӕлынады архайджытӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной фӕндаджы змӕлынады фӕтк. Зын куыст. Алкӕмӕн ӕхицӕнӕй любой кӕсыдӕр шофырӕн бошыдта, уымӕн къомандӕр подходыл зӕгъай ныхос, кӕмӕндӕр кодта. Махта койтме мӕнӕн борынчме бомбӕрстой. Просто элементарно горӕты ӕндӕр кокосемӕ кӕсӕсӕн бана кӕрӕдзи сӕрзинӕдтӕ сӕнӕй. Уыны сӕ мӕнӕ машина сылгоймаг рахизы, нӕлгоймаг усвалуны боулынтӕ, телдоолинтӕ, слушай, о, Жордан, хӕушидӕт, мӕнӕ мӕ ношидӕтӕ подата, их хӕсинтӕ, в основном. Именно наша правила кайна соблюдать кӕнинчмӕ кайна кӕсынч, вот хави езӕрминиот. Маджа кӕрӕдзи ӕфсӕрмдзинад кӕна, хотя бы элементарно шоферис нана за рулем машина. Mikor йӕхуыдтӕг йӕхи фиксӕрын кӕнӕн ӕмӕ мӕстӕй тагъдамӕ. Уый уыдта махрӕстӕджы зын уыди, тӕккӕ хӕсты фӕстӕ уыди, тынг зын уыди, фӕлӕ уӕддӕр уордта гупсизӕг адӕмимӕ, шофертимӕ дӕр, адӕмимӕ дӕр. В основном ӕмбӕрстой. Нӕ республикӕйы транспорты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Паддзахадон автоинспекцийы инспекторты профессионалон ӕмӕ арӕхстджын архайдӕн ис стыр нысаниуӕг фӕндӕгтыл адӕм ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдинӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Зӕрдиагӕй уын арфӕ кӕнын уӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн, сымахыл баст у фӕндагон змӕлынады ӕдасдзинад ӕмӕ адӕмы цард. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы уӕ куысты ӕнтыстытӕ, ӕнӕниздзинад ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ. Абон ма президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Беларусы президент Александр Лукашенко ӕмӕ белорусаг адӕмӕн сӕ хӕдбардзинады боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕмӕ сӕрмагондӕй мӕхи номӕй зӕрдӕбын арфӕ кӕнын дӕуӕн ӕмӕ ӕппӕт белорусаг адӕмӕн. Ӕртыккӕгӕм июль зынгӕ датӕ у белорусаг историйы, уӕд Беларусы столицӕ ссӕрибар ӕрцыдис немыцаг тыхӕйисджытӕй ӕмӕ ссис Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизтӕй иуыл ахсджиагдӕр. Ацы зынгӕ бон мӕн фӕнды ӕмӕ уын зӕгъон фидар ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ, сабырад ӕмӕ размӕцыд. Ныр та ӕндӕр темӕтыл. Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы цӕрджыты фылдӕр хай ӕмбӕлы донхӕры доны проблемӕйыл. Уый аххосӕй хорз тыллӕг нӕ райсынц. Проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл кусы бынӕттон администраци. Сӕрд ӕрбалӕудимӕ адӕм, уӕлдайдӕр та хъӕуты цӕрджытӕ рывналынц зӕххы куыстмӕ, фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕ хъӕуты ййафынц доны хъуагдзинад ӕмӕ цы байтауынц, уыдон нӕ хъуаджы фӕвӕййынц. Уыдонмӕ хауынц Тъбеты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Архы дӕллаг фарс чи цӕры, уыдон иу архӕй ауагътой дон, фӕлӕ йӕ уӕллаг фарс цы уынгтӕ ис, уыцы цӕрджытӕ пайда кодтой ӕрмӕстдӕр къӕвдайы донӕй, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый проблемӕ не скъуыддзаг кӕны. Тӕн решени рахаста район дӕр, мах нӕхӕдӕг дӕр бафӕлварӕм ашы система. Еда матортай якама скачат каламен кат сраза ма егдал куса ама шавай мадавус райват канае ва дасте ин раттам дардам раптстам район хис рафт مثلا саражстам хай валқама премьер ферин канам абандранен гдавел мадав усрайват канджени хавшас мислия аразам Дон бавацысты цыппор хӕдзармӕ ацы дон уагъд ӕрцыд Чъехы донхӕры къанауӕй. Кусджытӕ сӕумӕрайсомӕй суанг талынгтӕм кӕнынц сӕ куыст. Архайынц, цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуой рӕстӕгыл. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Нултатта информацийы рауагъд абон. Йӕ куыст арӕдыдта Нагутнийы хосгӕнӕндон Ныфс, уый ацы аз райста улӕфджыты фыццаг къорд. Хосгӕнӕндоны цы ваннӕтӕ райсӕн ис, уыдон ӕвӕрццагӕй ӕндавынц бирӕ низтӕн схос кӕныныл. Уырдӕм ӕрцӕуынц канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейӕ дӕр. Знауыры районы Нагутнийы хосгӕнӕндон Ныфс хоны йӕ ӕнӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, ахӕмтӕ. Сӕрды сезонмӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты коттеджтӕ, фӕхуыздӕр кодтой фӕндаджы уавӕр, сарӕзтой хид. Ныридӕгӕн райстой улӕфджыты фыццаг къорд. Хосгӕнӕн ваннӕтӕй дарддӕр ма хорз дзы ис уавӕртӕ рӕстӕг арвитынӕн дӕр. Доны сконд у уникалон. Советон дуджы дӕр ӕм цыдысты астӕуыстӕджыты, цармы ӕмӕ нуӕртты низтимӕ. Нӕуӕдзӕм азты улӕфӕндон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыд ӕмӕ йӕ куыст сног кодта ӕрмӕстдӕр 2001 азы. Уырдӕм улӕфынмӕ ӕрмӕст нӕ республикӕйӕ нӕ цӕуынц, фӕлӕ ма Цӕгат Ирыстонӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр регионтӕй дӕр. Мӕ фӕсунтӕ срыстысты мӕ къох, мӕ галиу къох нӕхъӕнӕй иуылдӕр рыстис. Фондз судзины сорыстон чъребойы цӕрын нӕуи. Мӕ мын ницы баххуыс и хостӕн, вӕсту мӕ хостӕ тынг-тынг мӕ рыст. Мӕ бон ӕртыккаг бонмӕ скодтон мӕ уже дзӕбӕх уирӕн мӕ къох. Нал мын срысти. Сывӕллӕттӕм фӕдзурдзӕн мӕнӕ телефонӕй кӕцӕй фӕдзурӕм, уый дӕр дзы дзӕбӕх ран, тынг ӕввахс ран ме ис мӕнӕ фӕллагӕ дӕр нӕ бакӕнӕм, ссӕм, фӕдзурӕм нӕ бинонтӕн, нӕ хабӕрттӕ фӕкӕнӕм. Хӕрд дӕр дзы бон ӕртӕ хатты тыхджын хорз хӕрд. Улӕфӕм, кӕрӕдзи мбарӕм, нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕрцыдтӕн Зӕджыхъӕуӕй, алы аз дӕр цӕуын байдайӕм, фӕлӕ фарон нӕ уыдтӕн мӕнӕ пандемийы тыххӕй. Нӕуи ӕз ма уыдтӕн, цыппар аз мыл куы цыди, гъеуӕд мӕ къахӕй къуылых цыдтӕн гыццылӕй мӕм ӕрбакодтой. Ам ацы рӕсугъддзинӕдтӕ нӕдӕр уыди, вот это гыццылӕй ирыстӕриддӕр хъуыды кӕнын. Ӕмӕ ерын алы аз дӕр вӕййын байдайӕм, фӕлӕ фарон нӕ уыдтӕн, куыдӕй загътон, афтӕ. Тынг хорз ӕххуыс кӕны, даже ма Зӕджыхъӕуӕй бирӕтӕ, тынг бирӕтӕ ӕрцӕуын байдайынц сӕ здоровье ӕххуыс кӕной. Мӕ мын тынг ӕххуыс кӕны суставтӕ, стӕджытӕ иууылдӕр. Тынг довольны стӕм, тынг хорз нас принимать кӕнынц. Алыхатт дӕр Володяйы попросить кӕнӕм хицауы, мӕнӕн уый бынӕттӕ скӕнын байдайы. Вот, встречать нӕ кӕнынц. Обороны куыстон, простой рядовой. Ма просто куы лӕудыстӕм, уӕд-иу озор двормӕ. Лӕг-иу бирӕ куы нал уыди, бадгӕ дӕр кодтам. Мӕ мӕ уазал басыд. Мӕ мӕ къӕхтӕ рацыдысты, тынг мӕ рацыдысты. Мӕ бон сӕ сӕрын нӕ уыди. Мӕ мӕ къӕхтӕ рацыдысты, афтӕ мӕ бон сӕрын нӕ уыди. Строевой дӕр мӕ бон сӕрын нӕ уыди. Мӕ стӕй тыххӕй рахсыдтӕн пенсия. Ма ардӕм куыд ӕрбахаудтӕн? Ардӕм Володяйы хӕстӕгон мын мӕ фембӕлдтӕ мӕ мын загъта. Рацудам мӕ мӕ дам дӕ къӕхтӕ фенджынӕн куыд дансты, дансты. Мӕ рацыдтӕн ардӕм, хостӕрын кӕнын байдайон, постоянно вӕййын байдайон. Мӕ мӕхи хуыздӕр, хуыздӕр кӕнын райдыдтон. Хосгӕнӕндоны 10 боны баулӕфын слӕудзӕн 12 500 сомы. Ацы аргъмӕ хауынц хосгӕнӕн ваннӕтӕ, хӕрд ӕмӕ хосгӕнӕндоны цӕрын. Хосгӕнӕндоны директор радзырдта коронавирусы апырхы ныхмӕ цы ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ист цӕуынц, уыдон фӕдыл. Главный вопрос, махӕн ацы у дезинфекция. Дезинфекция. Дезинфицирующий препараттӕ бирӕ балхӕдтам. Туалеты тыххӕй, столовой тыххӕй, ваннаты тыххӕй. Сӕттӕ стол хаттар мӕ цӕй сыгъдӕг кӕнӕм, потому что вахуттаг ӕзон ташас, ну, ахӕм низ низ COVID-19 алчидӕр надо, чтобы предохранялись. Мӕнӕ 29 июня райстам адӕмы, 26 человек, ссыдысты улӕфынмӕ, 26 человек. Ӕмӕ уыдон райстам афтӕ, цӕмӕй цӕм справка цӕм хъуамӕ уа ахӕм мидӕг. Кӕнӕ цӕм хъуамӕ уа отрицательный тест на коронавирус. Кӕнӕ сӕм хъуамӕ уа, ну, алкӕмӕ дӕр ис ерын, кӕнӕ хъуамӕ уа сертификат, справка о вакцинации, сужин кӕд сарӕзта. Кӕнӕ йӕм хъуамӕ уа справка о содержании антител в нормальном состоянии. Дыууӕ ӕрбацыдысты ахӕм справкӕтӕ, фӕстӕмӕ цы арвыстам, мӕ позвонили, что они взяли справки, мӕ райсом ӕрсӕвджысты ардӕм улӕфынмӕ. Хосгӕнӕндоны директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ис бирӕ фӕндтӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр ӕмӕ программӕ рауӕрӕхдӕр кӕныны фӕдыл. Афтӕ ма путевкӕтӕ самалгӕнӕн цы хуызы ис, уый фӕдыл дӕр. Приобретают путевки в Совпрофе Южной Осетии. Башавынч, уым ис объявление вӕййы, газетты вӕййы объявление, телевизоры вӕййы объявление. Ерын та дыккаг поток мах расчыстам 10 число. Значит, 10 число, субботамӕ. Адон асаджысты восьмое, дыууӕ бон мах дезинфекция саразыстӕм. Продезинфицируют с ног до головы. Улӕфджыты уавӕрмӕ йӕ хъус дары дохтыр. Сӕрмагондӕй зӕгъын хъӕуы ацы бынӕтты рӕсугъддзинадыл. Хосгӕнӕндон алыварс ис цӕугӕдӕттӕ ӕмӕ суадӕттӕ. Чысыл уӕлдӕр та ӕхсӕрдзӕнтӕ. Сӕ уындӕй адӕймаджы зӕрдӕ исы ӕхцондзинад. Чилӕхсаты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ хицауады ӕххуысӕй ӕввахс рӕстӕджы аиуварсгонд ӕрцӕудзӕн иуыл стырдӕр проблемӕ. Бауадздзысты йӕ электроэнергийы хахх. Бирӕ куысты сарӕзтам ассаз, иннӕ азтӕм гӕсгӕ. Ассаз сдӕриддӕр сугӕй конструкцияцӕджы ис фсӕйнагы конструкция, блошни хӕзӕрттӕ иуылдӕр ссыдысты краска, иуылдӕр. Тынг бирӕ почти зӕгъджӕн иу 50-60 банка краска нын бахарзи асырам. Нӕуӕгӕй хид сарӕзтам 12 на 10. Даргъ дзӕбӕх. Нӕуӕгӕджы сарӕзтам иу хӕзар, вагон уыди, фӕлӕ мах преобразовали, мӕджы сарӕзтам хӕзар, можно сказать, полулюкс. Йӕ мидӕг ис дон, газ, шкаф, телевизор, алцыдӕр мидӕг. Мобилон бастдзинад ӕмӕ интернеты цухдзинады фӕдыл дзургӕйӕ та хосгӕнӕндоны директор банысан кодта, зӕгъгӕ сын компани Мегафон баныфсӕвӕрдта, электроэнергийы хахх саразыны фӕстӕ сын лӕвары хуызы мобилон бастдзинад кӕй сараздзӕн, уый. Бузныг стӕм коллектив, адӕм, адӕм тынг райгонд сты, адӕм цин кӕнынц. Наконец-то 19 азы дӕргъы байдыдтой рухс аразын. Ардӕм мӕ рухс уже считай, что уже фӕуд кӕнынц. Мӕнӕ абон уже столбатӕ фӕуыдысты калд. Сте провод айвазысты мӕ. Мӕ нымадмӕ гӕсгӕ, ӕз уыйас нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн 15 числомӕ рухс ам ссудчы. Стыр бузныг дӕр, чидӕриддӕр ын бахӕс кодта аразынӕн, мӕ чидӕриддӕр кусынц, чидӕр бирӕ тынг зӕрдиаг кусынц, тынг хорз кусынц, мӕ цӕ тынг райгонд стӕм. Абон ӕм ӕрмӕстдӕр ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕныны нысанмӕ нӕ цӕуынц, фӕлӕ ма горӕты хъӕлӕба ӕмӕ тӕвд бонты баулӕфынмӕ дӕр. Бирӕтӕ фӕстӕмӕ раздӕхынц, сӕ лӕдзгуытӕ ферох кӕнгӕйӕ ӕмӕ бирӕ ӕвӕрццаг тӕлмӕнтимӕ. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Абон Цхинвалмӕ ӕрӕздӕхт ирон богал Зассеты Арсӕмӕг. Уый уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕртыккаг бынат бацахста дыууын иуазон кӕуылцӕ уыцы спортсменты хсӕн. Европӕйы чемпионаты, кӕцы уагъд цыд Германы. Арсӕмӕгыл сымбӕлдысты йе мгӕрттӕ, йе ввахс адӕм ӕмӕ йӕ тренер Коцты Тамерлан. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ нӕ республикӕ фӕстаг дыууын азы ацы кары спортсменты хсӕн Европӕйы чемпионаты хайад кӕй ничи иста. Фӕстаг хатт нӕм уыдис иу 15 аз, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Лалиев Вадим бацахста фыццаг бынат первенство мира Кавказ ӕвзӕнгты хсӕн. Ну, ӕви ивӕццӕгӕн фӕстаг. А та гӕдӕрынмӕ махмӕ нӕ уыдис молодежьты даже тройку, ну, физтупад дӕр нӕ ничи кодта. Уж юносты нӕм уыдис, фӕлӕ нын молодежьты хсӕн, ӕвзӕнгты хсӕн нын фыццаг хатт Хуыцауы афтӕ рауадис, нын Европӕйы хӕссынц. Мӕнӕн мӕ хъомылгӕнинӕгтӕ уыйонг никуы схӕццӕ сты, цӕмӕй ӕвзӕнгты хсӕн Европӕты хӕссой. Мӕнӕ мын фыццаг хатт схӕццӕ ис Россия уыйонг. Хуыцауы фӕрцы нын Бестаев, Джагаев уыдон дӕр хӕсджысты дунейы чемпионаты. Вот, фӕлӕ уал нымахай фыццаг у. Мӕ мӕ ай кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕппӕтӕй иу хатт нӕ зӕгъдзынӕн, что мах фыццаг бынатмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, фӕлӕ нын абон афтӕ у, мӕн сси уый тыххӕй Хуыцауӕн бузныг. Мӕ дарддӕр та кусджыстӕм, сӕй тыххӕй фӕрӕдыдис, сӕй тыххӕй фембылд урӕдтӕ иуварс кӕнджыстӕм, мӕ дарддӕр сӕуыстӕм. Цхинвалы спортивон галуан Олимп-ы сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц аивадон гимнастикӕйы спортсменкӕтӕ. Уыдон сӕ цӕттӕдзинад фӕлварынц аивадон гимнастикӕйы федерацийы кубокы. Спортивон бӕрӕгбоны хайад исынц цӕгатирыстойнаг спортсменкӕтӕ дӕр. Спорты галуан Олимп-ы абон фыццаг ерыстӕ байгом сты аивадон гимнастикӕйы федерацийы кубокыл. Ерыстӕ хайад исы 45 спортсменкӕ аивадон гимнастикӕйӕ ӕмӕ фондз командӕ та эстетикон гимнастикӕйӕ. В этом году я решила внести в календарный план эти соревнования, потому что, ну, я думаю, что мы созрели уже и выросли до того уровня, чтобы мы могли проводить соревнования такого масштаба, так скажем. Предполагалось участие многих команд, но учитывая то, что у нас очень плотный соревновательный график был выездной, мы не успели провести соревнования раньше. Спортивон бӕрӕгбонмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты цӕгатирыстойнаг спортсменкӕтӕ дӕр. Сӕ командӕйы сконды ис 10 адӕймаджы. Дыууӕ бон дӕргъы уыдон ӕвдисдзысты сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ ерыс кӕндзысты спорты ацы хуызы. Всего участниц 45 в соревновательной программе участвуют. Соревнования у нас получаются еще и итоговые. Мы показали то, что мы наработали за год. И, ну, мы отмечаем, что уровень развития художественной гимнастики вырос. Упражнения стали намного сложнее, и дети выполняют уже по несколько упражнений с предметами, чего раньше не было, и это очень приятно. Но это наш коллективный труд, совместный труд, и я, как президент федерации, хочу отметить рост уровня подготовки наших гимнасток. Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Земӕ банысан кодта, ахӕм масштабон ерыстӕ ауадзын рагӕй кӕй фӕнд кодта ӕмӕ йын ныр бантыст. Федерацийы президент ма банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, ерыстӕ кӕй суыдзысты ӕрвылазон. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ӕрӕджы Краснодары крайы уагъд ӕрцыд турнир хӕстон ӕмбуархӕстӕй Кубок Черного моря, зӕгъгӕ. Ерысты хайад райстой Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ. Бантыст сын 10 майданы рамбулын. Турниры уӕлахиздзау ссис Къӕбулты Ринат. Дыккаг бынӕтты та бацахстой Алан Генгеури, Хъуылымбегты Руслан, Оттаты Артур, Джиоты Артем, Джиоты Арсен, Тыджаты Александр ӕмӕ Джиоты Арсен. Бронзӕйон призертӕ та систы Хъотайты Дэвид ӕмӕ Уалыты Суслан. Спортсменты тренертӕ сты Хъуылымбегты Мамед, Хаситы Зелим, Бестауты Азӕмӕт, Лолоты Артур ӕмӕ Коцты Алан. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.